Dagiti kang runa na damag, ita a Huwebes. Panagpantada VP Sara kan Baste Duterte tibiyag ni PBBM, iti subag mamano adaras. Saan aning kalintagan, sigun kini NBI Director Attorney Matibag. Panakatuntun ti individual a kinatulag ti Vice Presidente amang papatay kini PBBM, umadanin sigun ti opisyal. Proyekto tiniya Cordillera Apadanom, impanakal di opisina, 89 irrigation projects, nailipas ita atawan. Aksyon kontra iti korupsyon, ken international support nga adang ni PBBM. Nasken ang may panakal iti 5th SONA, sigun kini Asik Tabora Jr. Napintas ang resulta ti flood control project ti Marcos administration iti La Union, marikrik na dagiti residente. Nasa 15,000 bilang dagiti enrolled student ita a school year iti talo a campuses ti BSU. Panakay pangato ti garbage fee iti Baguio City, naprobaran. 10-year solid waste management plan, papuntuan. Ken iti amuyo kadi, State of the Nation address dagiti Presidente ti Pilipinas, sukin matan. Naimbaga balom, Cordillera kan Ilocanja. At ito yung nagitikang runan ken nababara damag, itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan na damag. Iti may kasyam nga aldaw ti impeachment trial kontra ni Vice President Sara Zimmerman Duterte. Imbaskag ni NBI Director Attorney Matibag asaan anayin kalintagan ti kanayon apanay pangtadag iti agkabsat a Duterte iti biyag ti Presidente. Impasigurado pa iti direktor nga iti kabitan agundaway kat matuntun dati pakabigbigan ti kinatulag ti Vice Presidente amang papatay kini PBBM. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Because the point being is the betrayal of public trust was already been consummated when she publicly admitted, there is already an admission that she contracted a killer, a mamamatay tao or assassin, to kill the president. Iti may kasyam nga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Dagos ana ituloy ti cross-examination para kini Attorney Melvin Matibag. Namingsan pay nga inyunay-unay ni Matibag nga ada pa kainaigan ti Rage Coalition ni Mayor Baste Duterte. Iti nagbali na pangtati Vice Presidente iti biyag ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Hindi lamang po yun, ang sinabi ko po ay may pagkakaugnay sapagkat yung pong statement na I want to cut his head, gusto kong kunin ang ulo niya. At ang sinabi din po ni Mayor Baste, isang ulo lang ang kailangan namin, ang ulo ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, ito na nga po yung sinasabi natin na nagkakaroon po ng malawakang kaguluhan na epekto po ng madalas na pagbabanta at seryosong pagbabanta sa Pangulo na ngayon ang mga itao kahit na ordinaryo ay inaatake po. Hindi lamang ang Pangulo kundi ang iba pa rin pong matataas na posisyon. Banta po sa kaligtasan ng Pangulo na naging banta na rin po sa pambansang seguridad. Naminsan manan nga inlawlawag ni Matibag no apay anaawagan daytoy kas pattern of violence ti Vice Presidente kalpasan ana ipabuya ti video. Gusto ko ang galing yung ulo niya ba? Imagine myself cutting his head. Idimat damagan ni Senator Judge Tulfo ni Matibag may naig kadagiti persons of interest. Naunaw ating pong tinignan dyan, yung nga pong sinabi na kumausap ng papatay at yung pong papatay ay pumayag na. Itimat damag ni Senator Judge Joel Villanueva may naig iti kinasiyasino ti imbaon ti Vice Presidente tapno kitelan ti biyag ti Presidente. Mismo ang Vice Presidente na publicly, it is an extrajudicial admission na
tinanggap na niya at sinabi na niya na mayroon akong kinausap na mag-assassin o mamamatay tao para patayin ang presidente at siya ay pumayag. Sungbatmat ni Matibag saknan iti Davao Death Squad. We are narrowing it down already to less than 20 individuals at may mga pangalan na po kami nito. Sa katunayan po, yung iba po rito, kausap na po namin yung kanilang mga pamilya o kakilala. So, ganun po yung proseso. That's why sinabi ko baka in 3 to 6 months, we can finally identify kung sino yung personalidad na yun. Iti damagmat ni Senator Judge Aquino no adda pa kainaigan ti foreign intervention iti pangta apan nakapapatay iti presidente. Alam naman po natin, para patayin ng isang presidente, hindi po isa o dalawang tao lang nag-uusap dito. You need yung kakayahan mo, yung capacity doon po pumapasok. Kailangan ng pera, kailangan ng network, kailangan ng tao. So tinitingnan po natin ito lahat. Ngayon yung binabanggit po ninyo, kasama po sa ating tinitingnan yan. Pero ang isa pong mayoryang rason yan, yung pong mga pagbabiyahe ng ating Pangulo, we have to also monitor it because the possibility of endangering the life of the President during his time that is outside of the country, nandoon din po yan dahil sa threat. Mainaigmat iti damag ni Senator Judge Kiko Pangilinan no adda ti co-interagency coordination iti maibagbaga a security threat. Meron po ako makapakikipag-usap doon po sa military units din po natin. Inton sumaruno alawas, manamna mga ipresentada ti sumagmamano a witness para iti Article 1 ti Articles of Impeachment. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Iti sabali at damag kang runaan nakasapulan iti agrikultura ti padanom tapno mabiyag dagiti mula. Mandato met ti National Irrigation Administration a mapadanuman dagiti talon. Iti Cordillera dumeten dagiti nailepas a proyekto maitunos iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Adda detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti may kaupat a State of the Nation address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idi napalabas atawan. Impanakil na dagiti na aramidan ti administrasyon na iti sektor ti agrikultura. May sa ditoy ti pan nakaipasdak ti kanayunan nga irigasyon para kadagiti mannalon. Mula nagsimula itong administrasyon, mahigit 8.2 milyon magsasaka at mangingisda ang nakatanggap ng tulong. Lalo pa natin paiigtingin ang mga programa ng pamahalaan para mas marami pa ang matutulungan. Impanamnaman na pa'y amanayunan ti mapadanuman nga ektarya ti talon asuksukayan dagiti mannalon. Pasot daytoy iti panang papigsa iti sektor ti agrikultura ti Pagilian. Libo-libong ektarya ng lupa ay nalagyan na ng patubig sa buong bansa at libo-libong ektarya pa ang patutubigan. Kang runaan nga opisina nga daan mandato iti padanom ti National Irrigation Administration. Iti Cordillera, adun dagiti na irugi a proyekto para iti padanom a maitunos iti panangbitla ti presidente. Iti datos ti Nia Cordillera, 80 ket siya proyekto tinalpas ken na ilukat kadagiti mannalon. Dagitoy a proyekto ket na implementar idi napalabas atawan. Siya ket inemmet iti na ipasdag a groundwater pump irrigation projects. 5,000 ket 8 gasot ti agnumnumar a mannalon. Mula nung State of the Nation last year hanggang ngayon ay nakatapos tayo ng 89 na proyekto. Yan ay ginagamit na ng ating mga farmer beneficiaries. Nakapag-generate tayo ng bagong area na 515 hectares at nakapagpatubig din tayo doon sa mga hindi na patubigan noon yung Itamot atawan, manamnamaan na surok ti duwa gasot a proyekto. Iti nasa bilang 50 ket 6 ti baro nga irigasyon, 50 ket maysa para iti repair ti irigasyon, bayat a 70 ket 2 met ti rehabilitasyon. Gaputa kasapulan pay ti kanayunan nga irigasyon ngem limitado laeng ti pondo ti opisina, namnamaanda iti State of the Nation address ti presidente, a maadaan dagitoy iti Quick Response Fund. hindi maiwasan yung mga nasisira, nababagyo, kaya kailangan ng yung quick response fund kasi walang
quick response fund ang NIA. Yun. Saka sana dagdagan ang budget ng NIA kasi yun ang kung natin, yung food sufficiency para tumaas yung irrigable area natin. Christine Bornolia sa Baway para Itipagilian. Kabiyatan na aksyon kontra korupsyon kan panagaduti international support. Duwalan dayta kadagiti kang runaan ang nagapuanan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Ana pintas a mai-highlight iti sona inton Lunes, sigun iti Presidential Assistant for Cordillera. Daytoy ti detalye. Makitkita itan ti pagilyan iti panagbalbaliw nga inkari ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga imbitla na iti State of the Nation Address iti taon 2025. Dayta ti maysa kadagiti may konsidera ni Presidential Assistant for Cordillera Assistant Secretary Antonio Tabora Jr. Akang runan na nagapuanan ti Presidente ang nasayaat ang madakamat iti SONA 2026. Number 1, yung pagbabago na sinabi niya last time. Nakita natin yung kanyang layunin na magkaroon ng pagbabago. Mahiya naman po kayo. No? Dahil sa mahiya naman po kayo, magkaroon na matagal na investigasyon. At least ngayon mayroon na priso. Kinunanaan aksyonan ti Presidente ti parikot iti korupsyon kas iti kontrobersyal a flood control project asaan an aramid idi napalabas nga administrasyon. Para kenkwana, may sampay ang napintas ang naaramin ni PBBM ang may sa a working president kati adu nga international support ang naala na ang makatulong iti ekonomiya ti pagilyan. I noticed na international support, which is true. Just recently, pumunta sa Canada. Magkano na naman ay pinangako ng Canada? Kidaw namot ang maisardeng kuman amin dagiti anyaman a destabilisasyon iti pagilyan tapno saan ang mapukaw dagiti international support iti pagilyan. Iti Cordillera, karaman mo't kadagiti may pampanakil a proyekto ti Presidente. Ti Value Chain Innovation for Sustainable Transformation in Agrarian Reform Communities, Buena Vista, housing projects kadagiti state universities and colleges, ken ti Yakap program. Kabiyatan na daytoy mo't ti makuna ni Asek Tabora kadagiti mangibagbaga ang nakapsot ti Presidente. Siya nga nagpatupad nitong anti-corruption, di ba? Siya nagtatrabaho. But by nature, I know him. Napakabait. Napakabait. Hindi gaya ni Digong na busko. Ti may kalima aso na ti Presidente, kat maangay inton Hulyo 27, iti Batasang Pambansa Complex iti Quezon City. Iti baet dagiti nagsasamusam a pamabalaw ti daduma iti maatap nga anomalya iti flood control projects impanakal dagiti umili iti La Union dagiti dekalidad a flood control project anay patungpal kana ilepas iti agdama nga administrasyon. Ada report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Controversial man ti flood control projects iti kalabas, may salataray to'y kadagiti proyekto ti agdama nga administrasyon adakkel na pagyamyamanan dagiti umili ti La Union. Sigun iti Barangay Captain ti Santa Rosa ani Olivia Baradas. Saan na mapaspasaran dagiti residente ti Santa Rosa, San Juan, La Union ti layos tunggal adda ti napigsa a bagyo gapo iti tulong ti flood control project anay patakder 2 atawenen ti naglabas. Kung tinatanong niyo po kung gaano kalaki ang naitulong ng flood control na ito, malaki po. Dahil sa 2 taon na naipatayo na yan ay hindi na po kami binabahas sa tuwing meron pong bagyong dumarating. Laking pasasalamat namin sa project na ito. Mapanagnakan met daytoy a panagbalbaliw ti residente iti barangay ani Amparo, Fabon. Malaking itutulong yung nagagawa ng doon sa tabi ng tubig kasi noon mababaha kami dito. Mas malaki ang tubig na pumupunta dito. Ngayon hindi na. Kabayatan na, iti umadani a State of the Nation Address ti Presidente namnamaan ni Agno Pangasinan Mayor John Celeste ti nakatutok dagiti programa amang papigsa ti sektor ti agrikultura. Mangnamnama mutlaeng daytoy iti nakatalantan ti West Philippine Sea. Pakairamanan dagiti addang ti gobyerno setnan iti daytoy. Inawlawag na adakkel ti akem dagitoy para iti masakupan na ng runa tamay sa nga agricultural ken fishing town ti Agno Pangasinan.
yung agriculture. Palagay ko yun ang inasahan namin na marami siyang i-report doon. Pati yung fishery, yung West Philippine Sea, palagay ko i-report niya. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Kanayunan pa'y adamag, itibag nga adatimang tubtugngar, iti panagipasdet, ti baro a pasilidad ti BJMP sa J. Barangay San Luis, Baguio City. Impeteng dagiti masaknan iti opisina, akasapulan da ti baro a pasdet para iti seguridad dagiti PDL ken empleyado. Ada report ni Christine Bornolia sa Bamay. Parikot iti Baguio City Jail, ti congestion rate iti male dormitory kan female dormitory. Malaksid iti dayta. Parikot metlang iti pasilidad ti kinadaan daytoy. Sigon iti jail warden ti male dormitory, saan na natalgad ti nasao a pasilidad kadagiti PDLs, personnel ken dagiti bisita. Nakikita ko po dito na hindi lang po congested ang problema dito sa pasilidad natin. Since time immemorial, nakikita nyo naman na lumang pasilidad din po ito. Napatag amadaan iti nasaysayaat ken naurnos a pasilidad tapno maipasigurado ti kinatalga dagiti PDLs ken personnel. Mamatimot lang ti Department of Education a makapokus ken makakumplay dagiti PDL nga estudyante no adda ti nasaysayaat a pasilidad para kadakwada. For us in the DepEd, it would be a real joy for us to see na they would be having and they would be enjoying a more conducive learning atmosphere. Isuadakkel tinamnama ti BJMP amalpas ti konstruksyon iti 7-story jail facility iti Barangay San Luis uray pay ada ti reklamo manipod kadagiti residente iti lokasyon ti pasilidad. Iti agdama ururayan ti BJMP iti direktiba manipod iti Supreme Court. Of course, while we are waiting, kailangan pa rin nating ituloy ang construction kasi it is by hook or by crook, kailangan po ng Baguio City Jail, male and female dorm, ang pasilidad po na yan. Nakasagana da ang makisarita kandenggan ti karirikna dagiti residente sa Jay. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Kabayatan na pilpilyan dagiti estudyante iti probinsya ti Benguet ken kabangibang a probinsya ti Benguet State University gapu iti dikalidad ken libreng edukasyon nga ipapaay daytoy. Itaatawan na labawan ti kapasidad ti universidad a kaado dagiti enrolled student. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Natalagad anang rugiti klase iti Benguet State University ita alawas numan nangat nga to ti bilang dagiti nag-enroll nga estudyante ita a school year ngem iti nenamnama da bilang anang labaw ti kapasidad ti universidad. Para iti estudyante ani Jane Fe, first choice na ti BSU a pagadalan gapu iti libre ken dekalidad nga edukasyon nga ipapaayda. Wala pong tuition, lalo na po sa amin na may financial problem. And not to mention na ngayon may incentive na pong binibigay para sa mga Dean's Lister which can be very beneficial din po sa amin. Tapos, yung quality education naman po, on par po sa ibang colleges kaya hindi po kami na-left behind. Iti kinaado ti mga yat nga agadal iti universidad na ingat ti panagsurot da iti admission policy pakairamanan ti panangipatungpal ti exam kanda duma nga admission requirement para iti free higher education law. Their score is taken from 50% of the general weighted average during their high school or senior high school days and 50% from the result of the entrance exam. Then we provide additional points if the applicant is coming from vulnerable sectors of the society. 50 laeng met nga aplikante tunggal section ti mapagasatan a makwalipikar rason no apay adu ti bilang dagiti adda iti waiting list. Maipapaayan met ti dagos nga impormasyon ken update dagitoy iti posibilidad a makwalipikada pay wenno sa anen. Itang academic year sumagmamano kadagiti adda iti waiting list ti nakwalipika gapu ta adda dagiti saan a nag-confirm ken nagtuloy nga ag-enroll kadagiti adda iti listaan. Sa nga 12,000 estudyante ti kapasidad ti BSU ngem para itaatawan di manon iti nasurok sa nga 15,000 ti estudyante a nag-enroll. Since medyo mataas kami sa capacity, the other colleges resort to online or blended. Yung bang merong time sila naka face to face,
meron namang schedule na naka-online or Nupay kasta, impasigurado damat nga agtultuloy ti panangipaayda ti dekalidad ken accessible nga edukasyon iti ad-adu nga estudyante amang namnama a makalipas iti kolehiyo. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Nasa 15,000 bilang dagiti enrolled student ita school year iti talo a campuses ti BSU. Kan pa nakipangato ti garbage fee iti Baguio City, naprobaran. 10 years solid waste management plan, mapunduan. Dagita kanda dumapay a damag, kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, patuloy na umuunlad ang turismo sa Cordillera. Ngunit anong mga hamon kaya ang kaakibat nito? Ano ang tugon ng kinauukulan sa mga isyung may kinalaman sa over-tourism, cultural appropriation at fair tourism opportunities sa rehiyon? Sa kabilang banda, abangan ang mga itatampok naming programa na layong palakasin pa ang turismo sa rehiyon tulad ng Dure Farm Tourism Development Project, Slow Food Movement at Discover More to Love campaign. Department of Tourism Cordillera, sa issue at serbisyo. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita. 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon, live dito lang sa PTV. Agsubsubliti kang runaan at damag. Inaprobaran ti City Government of Baguio ti panakipangato ti garbage fee tapno mapunduan ti 10-year solid waste management plan kan malukoy dagiti residente kan masaknan a business establishment amang kasay iti basura da. Ada report ni Angel Kim Pengosro. Inaprobaran ti City Council iti maudi a panakabasa ti Ordinance number 69-2026 amang ikaddeng iti baro a binulan a babayadan iti basura para iti households, commercial establishments, institutions, business enterprise kanda dumapay a waste generators asaklawan ti sistema iti panagkolekta iti basura iti syudad. Ti baro a bayad ket manipod 200 pesos aging ga iti 1,200 pesos tunggal bulan. Depende iti klasifikasyon ken kapasidad ti basura. Agbayad mo ti tunggal balay iti 75 pesos tunggal bulan. May basar iti ordinansa, otomatiko at 10% increase ti bayadan iti tunggal talo a tawen, mangrugi inton 2027. Amay basar iti panang repaso ken kanayunan a panang balbalaw ti konseho ti syudad, kadagiti estratehiya ti waste management. Ti ordinansa ket mangsukat iti section 32 ti Tax Ordinance number 2000-01 ken maitunos iti garbage fee schedule iti naprobaran a solid waste management plan ti syudad.
Ikagkagumaan na pay daytoy nga ordinansa apapigsaan dagiti programa ti panangkasay iti basura, panag-recycle ken sustainable a panagkolekta ken panangibelang iti basura, ama itunos iti Republic Act No. 9003 wenno ti Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Iti agdama, agarop 250 million pesos ti tinawen a gastos ti syudad iti panangimanihar iti basura. Sigon ni Mayor Magalong, ti long-term goal ket maksayan ti waste generation iti 20%, babaen iti panangpalawa iti circular economy program ti syudad. Isipin mo, more than 20 years na walang increase sa garbage, and you expect us to deliver an excellent garbage collection. Ang laki-laki nga nung sinosubsidize ng government dyan. Di ba? We're spending around 200 million para sa garbage. Angel Kim Pengosro, para iti Pagilian. Iti kaunaan agundaway nagtugaw kas officer for a day iti munisipyo ti Latridad Benguet dagiti person with disability iti ili. Ginundawayan dati nang isingasing iti programa anasken ipatumpal ti lokal a gobyerno para kadakwada. Detalye ti report ni Jezreel Kate Lapisar. Naipaayan iti gundaway ti La Trinidad Federation of Persons with Disability ang mangipaay iti serbisyo iti munisipyo kalpasan ang nadutukan dagiti kameng dakas officials for a day wenno PTVCord. Daytoy ti kaunaan apan nakaangay ti aktibidad iti munisipyo kaspaset ti nakarambak ti 48th National Disability Rights Week. Panggap daytoy ti nakaitalo ti inclusive governance ken panangbigbig ti napateg nga akam dagiti PWD iti panangpaduras ti komunidad. It was institutionalized through an ordinance na clean-up ng Sangguniang Bayan. Yung goal natin is inclusivity niya, na walang maiwan, lahat tayo pantay-pantay regardless of ano yung situation natin sa buhay. Nagtugaw ken nagakem iti nagduduma a posisyon iti lokal a gobyerno ti ili dagiti PWD agundaway kadakwada nga obserbaran ti decision-making process ken panangipaay serbisyo iti publiko. Agyamyaman ni Liabres Guinness a nadutukan kas PTVCord Vice Mayor gapu ta pinagsaganaan da daytoy nga aldaw. Kinunanaan ang isagana dagitoy iti sumagmamano asingasing dang ordinansa tapno mapasaya at pay iti kasasaad dagiti padada a PWD iti ili. Isa rin ito sa inaantay namin na oportunidad na maipasa yung mga nais namin ipasa rin na ordinansa. Sa atin naman, kahit naman ganito tayo, may maitutulong naman tayo sa komunidad, ganon. Kasi party naman tayo ng party naman tayo ng community. Para matken ni Jason Bulasaw ang nadutukan kas PTVCord Mayor, daytoy ti panawan tapno maipakaammo dagiti pakasaknan ti PWD community tapno pudno a mariknada ti inclusion. This is the time nga ipakita kadagitoy the persons, fellow persons with disabilities to be active. Nga ipakita nga we're the same with those who are able. Pakita nga na kami kat we can compete with the not persons with disabilities. Pakita mi mat nga we're the same. Namnamaan ti lokal a gobyerno ti La Trinidad ababaen iti daytoy nga aktibidad maamuan pay dagiti pakasaknan ti nagduduma a sektor ti komunidad. Our local government unit is really looking into yung equality of all persons in the municipality of La Trinidad. Yung parang tinitingnan natin na yun. And at the same time, yung binabanggit po natin na inclusivity. Kailangan kasi natin yung mga words na ganito para at least lahat ng sektor dito sa atin bayan ay walang maiiwan. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Iti damdamag Cordillera nasurok sang ribo a contract of service ken job order employees iti probinsyal a gobyerno ti Abra manamnamang agnumar iti nagduduma a benepisyo ti social security system ken panakiuswa ti National Emergency Hotline a 911 rugrugyan ti lokal a gobyerno ti Tabuk City.
Dayta kadaduma pa damag ipaay ni Angel Kim Pengosro. Iti Abra, kalpasan ang nagpirma ti SSS kan provincial a gobyerno ti Abra iti Memorandum of Agreement, nasurok sa nga ribo a contract of service kan job order employees ti provincial a gobyerno, ti manamnamang agnumar iti nagduduma a benepisyo ti Social Security System. Babaen ti mawa, dagiti empleyado ti COS kan JO kat mabalinda nga usaran ti protection ti SSS, kas iti sakit, disability, maternity, ipapatay, panagretiro, funeral kan employment benefits. Iti apayaw, naingat nga patungpal ti National Irrigation Administration ti umno apa nakaiwaras ti danom iti main canal, iti West Apayaw Abulog Irrigation System iti baet ti agtultuloy nga epekto ti El Nino phenomenon. Iti agdama a water availability, agarop 2,200 nga hektarya ti manamnama a mapadanuman bayat ti agtultuloy a wet cropping season. Katupag laeng iti agarop 42% iti original a punteriya ti West Apayaw Abulog Irrigation System. Tapno makatulong amang sustainer iti produksyon ti agrikultura ken panagbiag dagiti mannalon, binalakadan ti niya dagiti apektado a mannalon nga ipatungpal dati alternatibo a panagmula asaan nakasapulan ti adu a supply ti danom. Iti Benguet, nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti Department of Labor and Employment ken ti dadduma nga ahensya para iti panakaimplementar ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers. Apag numaran ti 582 a mannalon, mangalap ken transport workers iti La Trinidad. Ti panakaipatungpal ti tupad ket karaman iti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Initiative ngayon dawluan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apanggap na ti mangipaay iti temporaryo apanggadan ken dagos a suporta iti matgadan kadagiti kwalipikado a trabahador iti informal a sektor. Ken iti Tabuk City, rugrogyan ti lokal a gobyerno ti panangiyuswat iti National Emergency Hotline 911 iti syudad, babaen iti panakitinulong dagiti masuknan nga opisina, barangay officials, emergency response team ken daddumapay. Panggap daytoy tapno mapapartak ti emergency preparedness ken response iti syudad. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Januar 50 a barangay tanod ijay sudipen La Union na ipasidong iti panagsanay ken innem a mapapati a rebelde sinmuko ijay Santa Cruz, Ilocos Sur. Dagita ken dumadamag iti Ilocanja isang bay ni Bridget Marcasi Pangusfian. Nasurok pitugasot atupad beneficiaries sinakaawat iti sweldo da iti dua a payout activity anay patumpal ijay Pangasinan. Iti datos ti Dole Region 1, talugasot 50 atupad beneficiaries sinakaawat iti sweldo da manipod andaken Bulinaw bayat at talugasot 30 ket siyam manipod Bugalyon ken Lingayen. Nasurok 7 million pesos tinaiwaras ka sweldo kalpasan ang nakompleto da ti trabaho da apa kairamanan ti panagdalus ken rehabilitasyon kadagiti kanal, panagmula iti Bakawan, Brigada Eskwela, River ken Coastal Cleanup Drive, Waste Segregation, Community Vegetable Gardening ken Community Environmental Sanitation. 50 a barangay tanod ti sudipen ti naipasidong iti panagsanay tapno mapapigsapay ti kabaelanda ang mangipaay iti serbisyo publiko ken mapalawat ti akemda. Nakasentro ti panagsanay iti kinasagana da iti kalamidad ken panagresponde iti emerhensya. Naisurong matlaang kadakwada ti umno a panangipatungpal kadagiti paglintegan, panagserbikas mediator kadagiti parikot a mayuman ken dumapay nga addang tapno maipaay ti kasapulan dagiti umili iti masakupanda a barangay. Nailukaten ti 7-story Geriatric Center Building iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ama kaipaay iti kalidad, epesyente ken nabiit ta health services iti publiko nang runa kadagiti natataengan iti Ilocos Norte. Ti baro a pasilidad ket adaan iti 130 bed capacity nga adaan iti service wards, private rooms, intensive care units, laboratories ken consultation rooms para iti ophthalmology, occupational therapy, OB-gynecology ken neurology studies. Babaan iti dayta, maadaan iti one-stop shop para iti health services dagiti natataengan iti probinsya.
Si Mukutin na mamapapati a rebelde iti 701st Infantry, wano kagitingan brigade iti Barangay Bugbuga, Santa Cruz, Ilocos Sur. Dua ket miyembro ti kilusang larangang gerilya, South Ilocos Sur, wano KLG Ampis iti sidong ti Ilocos Cordillera Regional Committee, ken upat ket miyembro ti milisyang bayan ti Communist Terrorist Groups. Sigun iti AFP, ti isusuko da ket mangipakpakita iti epektibo a whole of nation approach ti gobyerno para iti panakaitalo ti lina ken kapya, stability ken panagduras iti Ilocos Region. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Region 2 na ilaylayon ti state of calamity iti Cagayan gapu iti epekto ti nakaro at tikag anang itunda iti panagkurang ti danom. Dayta ken dumapay a damag isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Naaprobaran ti panakailaylayon ti state of calamity nga estado ti pakabuklan na Cagayan gapoy tinakaro nga epekto ti tikag iti probinsya. Nailawlawag gadakkel ti pukaw ti probinsya ita gapoy iti epekto ti nakaro apudot ken kinakurang ti tudo ang mga apektar iti sektor ti agrikultura. Fisher folks ken dumapay a pagbiagan dagiti Cagayano. Inmunaan na ideklara ti state of calamity iti April gapu paylaeng iti El Nino. Kabayatan na, impaimamutan ti provincial government ti Cagayan ti tulong pinansyal kadagiti 62 a cage owners iti Sanchez Mira a naapektaran iti tikag ken nakaro apudot iti probinsya. Naipatungpal ti groundbreaking ceremony para iti Nation Urban and Peri-Urban Agriculture Program Nunupa Project iti Kawayan City, Isabela. Napundoan iti 2.6 million pesos ti proyekto ang maaramat para iti panakaipatakder ti multi-span greenhouse nga daan iti drip irrigation system, mushroom house ken maysa a poultry house. Manamnama ang maadaan da ito'y kadagiti kasapulan nga agricultural inputs ken makinarya, pakairamanan ti vegetable seeds ken organic fertilizers. Nang ipatungpal ti Testa Region 2 iti panagsanay para iti cardiopulmonary resuscitation iti Isabela a pinasitan ti 25 a caregiving training ti ahensya. Naisuro iti panagsanay dagiti umno ken alisto a panagresponde iti emerhensya ken CPR techniques. Kas addang para itinatibtib ka ra sektor ti agrikultura ti Quirino Province na ipatungpal ti awarding ceremony para iti livestock and poultry modules karagiti Manalon ti probinsya. Karaman pa'y kadagiti na ipaay iti sag 150 abag ti ruminant grower feeds para kadagiti cattle, sheep ken goat farmers iti Quirino. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Adaanan! Iti amuyo kadi, State of the Nation Address dagiti Presidente ti Pilipinas. Sukimatan, daytaken da dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Mga hinaing ng taong bayan, tiringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTVCordillera. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo.
Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yung mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Iti panagtultuloy ti kang runaan adamag. May samanan apar publiko a pagadalan ti binisita ti First Mountain Province Provincial Mobile Force Company tapno idnanon ti naimpusman a community outreach program. Binibisaryo iti Information and Education Campaign dagiti learner ti Libo Elementary School iti napwas sa Bangan Mountain Province. Imbing layda iti grades 4 aging 6 dagiti napatag eleksyon panggap iti paggad nga ituntun na ti illegal drugs. Awareness may nagiti communist terrorist group deceptive recruitment. Anti-bullying kanda dumapay. Kastamot ang nanayunan ti kinataraki dagiti ubing iti free haircut activity ang naidnanon matlaang kadagiti estudyante. Pudno unay nga wan ka paris diragsak amarik na, iti parangipaay iti serbisyo komunidad. Naisang sangayan ti State of the Nation Address wenno sona dagiti presidente ti Pilipinas. Gaputa daytoy ti gundaway ang maiparang dati nagapuanan da iti lasod ti makatawan kastamoten may pakaamuda dagiti plano da para iti napatbati pay atawan ti terminuda. Ada parang ni Bridget Marcasi Pangosfian. Intun July 27, 2026, may patungpal ti may kalima State of the Nation Address wenno sona ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Ngamamuyo kadi tisona ket constitutional obligation ken maipat patungpal tunggal maikaupat a Lunes iti bulan ti Hulyo. Umuna ang naaramat ti panarita a State of the Nation iti 1935 Constitution. No sa dino, nadutukan ti presidente nga ag-report iti Kongreso ti State of the Nation. Kasarunod daytoy, inaramat ni President Manuel Rojas ti message on the State of the Nation kas paulo ti mensahe na iti January 27, 1947. No pay saan na naikarga iti 1987 Constitution ti panarita a State of the Nation ti panakaaramat daytoy ket maibilbilangan kas tradisyon iti pakasaritaan ti politika iti pagilyan. Ti umuna asona ket ni patungpal iti November 25, 1935 babaan kini President Manuel Luis Quezon iti Legislative Building ijay Manila. Iti 1950, impatungpal ni President Elpidio Quirino ti sona na babaan iti radio broadcast manipod iti pagagasan ijay Estados Unidos. Gapo iti dayta, isuna ti kakaisuna presidente ti Pilipinas anang ipatungpal iti sona na nga uray absent iti Kongreso. Ni President Ferdinand Marcos Sr. ti nakaagam iti titulo kas presidente anang ipatungpal iti kaadwan asona adumanon iti 20. Isunang matlaang iti nangipatungpal iti kaatidugan asona iti 1969 adumanon iti 29,335 asarita bayat ani President Gloria Macapagal Arroyo ti kababaan iti 2005 adumanon laeng iti 1,551 asarita. Ni Sergio Osmeña met ti presidente anaming sanlaeng anang ipatungpal iti sona iti 1945. Awan ti sona anay patungpal manipod 1942 aging 1944 kabayatan ti Japanese occupation. Awan matlaeng tinay patungpal asona iti 1986 idi nagtugaw kas presidente ni President Corazon Aquino. Kabayatan na ni President Benigno Aquino di laeng ti presidente ang nagbitla iti sona ang nagaramat iti puro at Tagalog a panarita iti 2010. Kayo po ang boss. Kayo ang lakas.
Kayo ang gumagawa ng pagbabago. Kaya kayo rin ang magpapatuloy nito. Nupay agam ni President Ferdinand Marcos Sr. ti kaatidugan asona babaan iti word count, amuyo kadi ani President Roa Rodrigo Duterte tinakaagam ti titulo a kaatidugan asona babaan iti oras ti panagbitla, adumanon iti 2 nga oras ken 45 a minutos. Ni President Duterte matlaang ti kaunaan na presidente a direkta asimango kadagiti rallyista kalpasan ti State of the Nation address na. Bakit ituloy ang peace talk yan ang gusto niya? Siyempre, inambos ninyo ako. Anong gusto mo? Paano kayo mag-peace talk kung nakatay ako? Pero ulo na. Tuloy-tuloy tapos patayin ninyo ako. Sino ang kausap ninyo? Kaya nga, huwag kayo magpakainit. Basta sabi ko muna sa lahat sa representante. Hindi ko mo kayo mausap lahat. Usap kami, makinig kayo sa kanilang sagot. Yun. Amuyo pay kadi, da Emilio Aguinaldo ken Jose Laurel, dagiti nagbali na presidente ti Pilipinas asaan pulos anang ipatungpal iti sona. Ti rason, saan pay nga iman mandato ti konstitusyon ti sona idi nakatugaw da kas presidente. Iti panaglabas ti panawan na arig na inadaptar daytoy dagiti lokal a gobyerno. Isu anaputar ti balikas nga State of the Provincial Address, State of the Municipal Address, State of the City Address, ken adapay ti State of the Representative Address kadagiti daduma a probinsya. Ita, amuyon. Baro nga aldaw, baro nga adal. Itamot a Hulyo ti marka ti panagpagayan ti Pilipinas ken Japan kalpasan tinaulpit agasat dagiti Pilipino iti ima dagiti soldado a Hapones iti may kadwa agubat sa nga lubungan. Amuan ti pagimbagan ti bilateral relationship ti dua a pagilian manipod kini Angel Kim Pengosro. Tunggal July 23, laglagipan ti Pilipinas ti Philippines-Japan Friendship Day. Amang padayaw iti maysa kadagiti na isang sangayan ng istorya ti panagkapya iti moderno a pakasaritaan ti Asya. Ti panagrambak ket simbolo ti panakaisubli ti diplomatiko a relasyon iti nagbaetan ti Pilipinas ken Japan iti 1956. Ti selebrasyon ket nangrugi iti July 23, 1956. Idi naangay ti reparations agreement iti nagbaetan ti Republika ti Pilipinas ken Japan. Pinagbalin ti katulagan a normal ti diplomatiko a relasyon, nasurok sa nga 10 a tawen kalpasan ti panagpatengga ti may kadwa agubat sa nga lubungan. Kas panang bigbig iti may 50 nga anibersaryo, pinirmaan ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo ti Proclamation No. 854 iti July 23, 2006. Anang ideklara iti petsa ti Philippines-Japan Friendship Day. May palagip a sinakop dagiti Hapon ti Pilipinas iti 1942 aging 1945. Adu ti nagsagaba iti nakaro arigat, panakaidistyero iti komunidad, ken panakapukaw ti biyag. Kalpasan ti normalisasyon ti relasyon, rinugyan ti Japan ti mangipaay kadagiti reparation anang suporta iti panakabangon manen ti ekonomiya ti Pilipinas. Iti mano a dekada, nagbalin ti Japan amay sa kadagiti mapagtakan a kasosyo ti Pilipinas iti panagduras. Nangipaay pondo para kadagiti infrastruktura, sistema ti transportasyon, proyekto amang kontrol iti layus, pagadalan, ospital, ken programa amang andur iti didigra. Ita, kanayon na mairaman ti Japan iti ekonomiya ti Pilipinas. Ang nakaawis kadagiti investors, ken kangrunaan amang ipapaay iti official development assistance. Dagiti na isang sangayan a proyekto kas iti expressway, riles, rangtay, airports, ken dagiti sistema iti flood mitigation, ket natungpal babaan iti panagtitinulong ti Pilipinas ken Japan. Iti met lokalidad, indeklara ti sanggunyang panlungsod ti Baguio City ti July 23, kas Filipino-Japanese Friendship Day iti syudad, babaan iti Resolution No. 237 Series of 2010.
Inorganisar ti Filipino-Japanese Foundation kadwa ti National Correspondence Club of Baguio babaen iti suporta dagiti umili a Hapones ti kaunaan at Tomodachi wenno Friendship Day apaso ti Centennial Charter Day celebrations iti Baguio Centennial Charter Day iti 2009. Ti aldaw ti panagagayem ti Pilipinas ken Japan ket saan laeng nga anibersaryo iti kalendaryo. Palagip data at ipakasalitaan ket nabilag agubwayan ti panagpagayam iti likodan ti napait a pakasaritaan. Kanayon alaglagipon, pasamakidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakailanin tayo mo't amuan ti sasaadan ti panawan nang runata at dati bagyo ang mabambantayan iti unag ti Philippine Area of Responsibility. Baban ka ni PTV ISU intern James Kunanan. James. Pagyamanan ala, binabandayan ng pag-asa ang galaw ng bagyong Quiapo na nasa loob ng kasakupan ng Pilipinas. Samantala, mararanasan naman dito sa lokalidad ang pulupulong pag-ulan. Karagdagang update sa lagay ng panahon mula kay Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, July 23, 2026. Kaninang alas 3 ng umaga, ang sentro ng bagyong Quiapo ay matatagpuan sa 960 kilometro silangan ng Central Luzon na mayroong lakas na 45 kilometro bawat oras malapit sa gitna at mayroong buksong umabot sa 55 kilometro bawat oras. Ito ay gumagalaw sa west-northwestward sa bilis na 20 kilometro bawat oras. Southwest monsoon o hangin abagat naman ang nakakapekto sa Mindanao and the western sections of Southern Luzon and Visayas. Narito naman ang ulat panahon, ang Mindanao, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Occidental Mindoro at Palawan ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. Ang Bicol Region at Eastern Visayas, including Romblon, ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng trap ng Tropical Cyclone Quiapo. At ang Metro Manila at sa labing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa hilagang silangan hanggang hilaga ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 33 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang alas 6:33 ng hapon at sisikat bukas 5:36 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station. Larry Esperanza, maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si James Dean Kunanan para sa Bayan. Kakailan the word of the day tayo katupag. Kay papananarito kat katumbas iti Filipino ken equivalent iti English. Partner ala, ti deti nga balikas katupag kat mabayan nga maaramat iti nagdudong mga panarita, mabalin iti measurement, mabalin iti observation, mabalin matlang iti analogy, wano kaskuma iti katukad ti gagat ti success, katupag ti basol ti panusa, partner.
kan niya kay Wagner. Oo, daytoy pangipanta ni Vice President Sara Duterte, itibiyag ni President Marcos kuna ni NBI Director Matibag nga katupag na raytoy ti pangipanta na bat iti national security iti pagilyan. Dahita ti kuna tayo nga iti panagbantay tayo iti agtultuloy ng impeachment ket dita nga maibukbuksilan dagiti investigasyon ken panangiparang iti ebidensya no pudno nga nagpangta ket nagbasol ken nurumbang nga madusa ti asinuman nga opisyal tayo. Agpaiso dayta ken banbantayan da Jorton no inya talaga ti pakabigbigan na daytoy hinar kano ni Vice Presidente nga isuna ti mangkitil iti biyag ti presidente tayo. Kabiyatan na papagayam kahit yung kaditimadan iti natibker ken di kalidad nga outfit naramid babon iti nabel a Cordilleran attires. Jaya ti Aveline's handloom woven products dagiti pang fashion woven garments para iti babae ken lalaki mapaubing ken natangan. Mabalin bata maaramat dagito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mga yat nga ag-order wenno agpaaramid bisitahan lang ti Facebook account nga Aveline's Handwoven Products wenno i-contact ti numero 0927-357-9231. Daytoy ket imanmanihar ni Miss Avelin Calag saan kayong agbabawal kakailyan gaputa kuna dangaruden wear our weave with pride. Para iti kanayonan pa a detalye kitaan lang dagiti impormasyon ang naka-flash iti screen tayo. Dahita ti pakabuklan dagiti kangron na nadamag itangal daw. Padaanan met ti PTV News Mindanao sumaruno at dagos iti alas 5 impunto. Kalpasan ti kangron na nadamag siyak ni Jordan Campana. Indan mi kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon siya ni alas sunduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken iti YouTube. Aging gamanan in Tunbigat. Panaanan Lunes aginggat Biyernes agrugi iti alas 4 ti madang. Para iti umno husto ka na listo at damag. Da kami ti mapagbiyaran. Dahito iti Kangron na nadamag.